Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai jenis padi galur yang berasal dari Aceh dengan produksi yang sangat tinggi dan juga malah yang sangat panjang. Ini menjadi pesaing dari galur Medan, yaitu Imbrida C2. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai akhir dan jangan lupa subscribe dan komen bagi para sahabat petani di manapun kalian berada. Jenis padi Sigupai UA12 di mana jenis padi ini merupakan jenis galur juga dari Aceh. Untuk umur tanaman sendiri ini 90 hari setelah tanam. Dan dengan tinggi tanaman 100 cm dengan panjang malai 35 sampai dengan 40 cm. Untuk bulir sendiri yaitu 250 sampai dengan 270 bulir per malainya dengan anakan 40 anakan produktif perumpunnya untuk rasa nasi yaitu pulen dengan bulir besar dan panjang potensi hasil bisa mencapai 13 ton per hektarnya mantap bukan kemudian untuk ketahanan hama dan penyakit ini juga tahan terhadap hawar daun kemudian belas dan juga hama warang batang coklat selain itu dalam perawatan jenis padi ini sangat mudah bagi para sahabat Kang Momo dan para petani di Nusantara untuk pembelian jenis padi ini bisa dilihat di kolom deskripsi ya